Kol çap, dem berip, sürüp oturuңуздар. Азыр айтыштын дагы анык кызыгы эми экинчи бөлүмдө башталат. Aralap jeti duvandan oy, tuğandar akınдар geldi çuvalgan. Kızıp bara jatpayбын айтыш kızık bolulamdan. Айтыш fondunан рахмат мындай акындарdı çıгарgan. Alemin uşul fondubuz aşıkem tukam estekem asıldardın uşunday batası menen kuralgan. Üçele tökme kalganda ümütü canıp Kırgızstında üzülböy ardın ulangan. Jaştar bir o çıktı jadırap azır jalpın el görse kuvangan. Kılım kalam kaşoy, kılımda sendey jaralbas. Kılığın görüp min bara, bugün kımız bir içpey adammas. Menin da tövüm bir gökkö jetüde, siz menen törölgön üçün zamandaş. Hankenin aralap gelip atayı, min bara Moskvadan gelgen turbayбы. Alıstan gelgen konoktu biz tağın ardaktap turup ırdaydı. Konoktu süyöt Kırgızım, konok oğurdu kılbaylı. Oy min bara, ardağım uşul suluğan azır aşık komunda min bala. Suykaygan sizdey suluğan aytçı suqtanbay koyboyt kim gana. Men dagı sabırdı karmap turamın. Oy bugün sabırdı karmap tim gana. Andıktan bugün uşunday aytışka gelgenden kiyin ardaktap turup ırdayın. Canыңызda sizdim men bugün salmaktap turup ırdayın. Kalın el gelse kaşıma kakalı ırdap turbayın. Ulu Kırgız barsınbı uluktap kelgen önörün. Men dagı uludan algam ülgünü. Elirçisin Elmirbek janımda jürüp gün tünü. Ülgüsün alıp çoğoygum boşonluktan aytarım. Almaday bala gezimde aytış fondko geldilim. Ardaktap salam berdilim. Boşonun mına sыңары atayın gelgenden kiyin min baraң aytış fondko gelip ket. Ak salamыңды berip ket. Al жерden Amantayday ustap barak batasın doң alıp ket. Al jakaga dagıp barıp ket. Oşol жерden karaçı Amantayday ustattın. Batasın alsaң buyrusa ak kalpak Kırgız kalkıңa akın bolup çıgasın. Agayın Kırgız jalpıga jakın bolup çıgasın. Sen dagı balkınar güldöy mınaң asıl bolup çıgasın. Eң negizki sen aytarım menin ardağım uşul önögüm aytışta boldun jölögüm. Önörden tapkan jakınım men senin özüңdü jakşı görömün. Jamıga kılsın kızmatın bu jaratkan bergen önörüң. Andale verdim gezekte agayın Kırgız kalkıңa bugün bir alkını vırda jönögün. Ey bale, barakalla. Anda min bara. Akınдар kelip kaşıma, sahnanın içi caz boldu. Maktap aytkan kebiniz, muskolu bir saz boldu. Suqtanımında ırdadın, kebingdi uğup jergadın. Min
баладан биринчи аргеним мага мас болду. Өзүң айтып кеткендей Москвадан келдим мен мында. Акындыгым байкалды, жамактап айтпай нетемин. Бирок ар бир айткан сабымды акыйкат айтып себемин. Мактап турсаң аргеним, чабыттанып кетемин. Арбаңыздар агайын, мекенге келдим Москвадан, 6 жыл өтүп арадан. Атпай жұрт көрүп жүзүңдү, арылсам деймин санадан. Эгемендүү элиме, эгемен ырды курууга кыялданып самаган. Мигранттыктын тартып жабырын, мекендин билдим кадырын. Түркүн түйшүгү менен да өз журтунун койнунда бактылуу экен ар адам. Амансынбы аргеним, сен Элмирден калган дулдулсун. Элмирден калган булбулсун. Устатыңдын сөзүнү сактай алсаң булбулсуң, сактабасаң кургурсуң. Эми устатыңдын сөзүнү артындан улап ардайын, обон кылгын, ыркылгын. Сендей жигит ичине манас баккан, ыр баккан, асмандан түшкөн нур баккан, тоолор баткан, кыр баткан. Сен өзүң эле бир кылым, өзүң эле 100 жылсың. Эйбале, баракалла. Атайын келіп алыстан, ой, миң бара сахнаға көрікті қоштың бо. Анткенің аргенменен бір шыққан, миң бара маға доссың бо. Миң бара келсе сахнаға бүгін өзгөчө турат жарқырап. Устатым бама тирүү чагындаң аттың айтышпон турчу жаркырап. Көрсөң өнөрүн арнап калкына, өлбөстүктүң артына ошондой өнөрлүү адам калтырат. Эмгекти кылса ким элге дайым өлбөстөн эл оозундан айтылат. Ал бүгүн миң барадай сулуу кыз, азыр кыз элдердин баары чет элде. Өзгөчө кылчактап карап коюшат мына чет элди көздөй кетерде. Абул акындык ушул өнөрдү туу тутсам деп келиптир. Аралап кыргыз мекенге миң барадай сулуунун бүгүнкү кыргыз карачы сахнадан мынан айтышта тушоосун ушул кесерде оомин деп ичинен тилеп жаткан убагы айтыш деген бул өнөр өзгөчө мына карачы 20 жыл толуп бул айтыш өнүп жаткан убагы өнүккөнүн өзгөчө бүгүн көз көрүп аткан убагы андыктан айтыш дегенден аны да жакшы туяды. Эми миң барадай сулуунун сапары дайым алыска кетсе экен деп тилейли. Эрмек болуп калкыңа элгирдоодон эринбе, акыл болсун, нарк болсун ар бир айткан кебиңде, улукта бар сөзүңдө, улутумде элимде, мен үчүн зор аманат, мекенимде, жеримде, жамандык такыр болбосун, сени жараткан өзү колдосун. Мына тетириң иштер болбосун, арамдык такыр болбосун, акындык ушул өнөрдө сенин ар качан жараткан өзү колдосун.
Eyvallah barakelde çoğun rahmat. Minbara Kasımova Argen Bimirza oğlu. Vaqt kelip kaldı. Çoğun rahmat. Çoğun rahmat.